E fala di skola hotelaria. Mi muda nha vida na skola hotelaria turismu. Ami fazi un kursu di kuzinha la, so ki mi da konta ma N ta kurti kume. Nton, N ka fika. Nton nos é dos. Ya, i so pa N fla-u, i un bes N ta flaba nha mai si, é falta di kuza fazi. Si kalhar ami di kes joven ki ten mas txeu formason, mi ten uns 4 o 5 formason prufisional. N ten manutenson di sistema informátiku, mi é gia turismu. Ti ki N intende ma prubléma sta déntu mi i N para di djobe bodi spiatóriu pa nha prubléma. Pamodi e ka ta para di. Prubléma ta kontinua ta ten. Agóra, kuzê ki N sta ta faze pa mi N dribla ki prubléma? Aí é ki sta a soluson. Mas tanbê nen tudu algen ka ten kel mésmu forsa. Nen tudu algen ka ten mésmu kaminhu. Kel-li é mi i alguns. I kes otus gó? Bu sa ta ntende? Nton é ka un, pa fika klaru, N ka sa fala di un forma jeneralizadu, a únika prubléma, mas kel-li ta mudaba txeu kuza na nos N país. ta atxa ma ma divia ser inísiu própi. Antis nu kumesa ta ta kulpa nos kabésa, ta analiza, ta faze un auto-análizi pa nu oia si kel-la, si nu ka pode muda algu. Antis N pasa palavra pa plateia, N ta sô un pesoa li na kumentáriu, João Gonçalves fla, Na CV, na Kabu Verdi, nu meste dismistifika ideia di ki imigrason é úniku saída pa jovens. Totalmenti di akordu. U Edmilson Rosário fla, Grandi prublema ki ta pui jovens ta sai di país é apadrinhajen i konkursus públikus sen un klareza. Konkursus públikus é faxadu na Kabu Verdi i kiston pulítikus tanbe. Prontu, kel-li é un otu kiston ki nu ta ben aborda si kalhar más pa frenti, mas Darlene, anti N pasa-u palavra, N ta pasa palavra pa plateia. É só pa N pega na kel ki ki Gasa flaba di di alkulismu i konsumu di drogas. Sim. I é só pa N faze un observason i adian N odjaba un un podcast tanbe di undi ki un di kes kandidatu a Kamara di Praia staba nel, ka simé? Nton, el fla ma na se se vizita a terenu, ma kuza ke mas ke ta konstata nen é ka dezenpregu di na jovens asi no, ma kuza ke mas me ta konstata é pesoas jovens na na alkolismu, Na alkolismu, na ya. alkolismu i na i na droga. Droga. Kel-la é so pa nu faze un observason pamodi un kuza ki ta leba-nu tanbe a odja Ok, i dipôs go ta leba-nu a otu kiston inda. Jóven se se el sta na dizenpregu, el sta na el e sta konsumi Konsumi álkol, álkol i droga. dinheru di un fórma ô otu el sta ben ku el di algun ladu. É kuzê? É I ne ka baratu. kriminalidadi ki el sta Izatamenti. Não, nu ka meste Nton ba é kuza. lonji. Ami sta di sin. Ami, bro, ami pa konsumi, diskulpa espreson, N ta kustuma fla so karera ki N ka da ui. Mesmo a sério, dis bro, pamodi ki sa flau kela? Pamodi é real. Ku respetu. Mi sa flau ami, pamodi munti algen ta konta No, ma é si ki nu ta konsigi persebe profundeza des asuntu. Toki, mano, ka nu meste ba lonji, boi. Tudu algen kuazi ki N kria ku el ta konsumi, boi. Tudu algen ki N konxe kuazi ta konsumi. I rapara mo ki nu ta fla alkolismu é droga. Álkol é droga ki ta mata más txeu na mundu. I el é legalizadu. Alkolismu, dja nu persebe li sin, ma é un di kes grandi mazela di país, nau? Ma rapara é di kes poku kuza ki el é promovidu. Izatu. No nu ten un promoson. Ami N ta faze eventu. Pa N konsigi viabiliza eventu, N ten ki djunta. Ma pamodi gosi? Pamodi é legal. El é ka ilegal. El é kela. É promovidu. Ma nu ka ta. Promove txeu kuzas ki nu ta ben fala li, ki é soluson tanbê. Ki é Nu pode Exato. promove vida saudável, nu pode promove ben-estar mental.